Hola, bienvenidos un día más a mi canal. Me llamo Candela, yo soy Candela en redes sociales y hoy vamos a hacer un regalo de San Valentín súper original, súper barato y súper romántico. Ñoña donde las haya. ¿Es posible que este sea el mock-up más cutre? ¿Mock-up se llama eso o no? Setup. ¿Es posible que este sea el setup más cutre hasta ahora? Que por algún motivo el suelo, que es donde estoy grabando el resto, me parece mejor que esto es como, parece que voy a dar un seminario súper formal y no hacer una caja de cajas curso. Bueno, esto va a ser un vídeo como mucho más relajado en el que os voy a explicar qué es lo que vamos a hacer, pero yo lo voy a ir haciendo, o sea, no he hecho nada, no os puedo enseñar el resultado, no he hecho nada y lo vamos a ir haciendo juntos y a ver qué sale de aquí. La idea es, cuando suba este vídeo, será súper cerca de San Valentín, en plan tendréis el tiempo justo para organizarlo rápido y pedirlo y hacerlo. Lo digo, es algo que yo pretendo hacer en media hora o 3/4 de hora como muchísimo, teniendo en cuenta que os estoy grabando, etc, así que debería hacer esto súper rápido. En mi caso yo lo voy a usar para regalar San Valentín para mi novio, que nunca nos regalamos nada, pero me apetece regalarle algo, así que es que ese ñoño me encanta, o sea, pocas cosas, pocas personalidades me gustan más que ser romántica. ¿Qué vamos a hacer? Empezamos por ahí. Podréis pensar que estoy viendo agua, pero estoy viendo Coca-Cola y de marca blanca, ¿sabes? Vale, empecemos por el principio. Yo ya le hice este regalo a Raúl en su cumpleaños hace, pues, muchos años. Raúl y yo llevamos 9 años juntos y esto creo que se lo hice, llevaríamos 3, 4, hace muchísimo tiempo. Cuando tenía más tiempo libre podía hacer muchas manualidades que me encantan, pero no tengo tiempo. La primera vez que lo hice manualmente, recortando cartón por cartón, forrándolo con papel de regalo, recortando y pegándole cartulina, foto a foto, frase a frase, o sea, caja a caja, no sé, pero hice muchísimas cajas, o sea, lo estáis viendo. Un currazo increíble, un currazo que sinceramente no merece la pena. No merece la pena, o sea, este vídeo viene porque un amigo me llama y me dice: oye, le quiero hacer la caja de cajas que tú le hiciste a Raúl, ¿cómo lo hago? Yo le dije: no lo hagas. O sea, yo estuve 2 meses o 1 mes y pico poniéndome todos los días 2 o 3 horas a hacerla. Cuando la terminé estaba preciosa, pero es que eso no merece la pena. Pueden hacer cosas muy chulas y menos tiempo. Entonces dije, me voy a meter a investigar porque seguro que esto lo venden hecho. Y efectivamente, Amazon salvando la vida a todas las personas románticas del planeta. Y entonces me he pillado esta caja, unos 14 o 15 euros, o más o menos. Puede ser mucho menos o mucho más porque no me acuerdo. Pero vamos, que era barato, sobre todo para las horas que te quitan. Os voy a dejar en la descripción el link y por aquí estaréis viendo una foto del producto, en plan cuánto vale realmente, ¿vale? Pues vamos a descubrir si es una buena compra o no. Lo primero que vienen son algunos stickers, unos puntitos, corazoncitos y estrellitas, que esto le va a venir que ni pintado a mi caja porque ahora vais a ver el drama de la foto. Sacamos la caja, viene con unas instrucciones que todavía no sé qué significa, o sea... Bueno, eso lo vamos a ir viendo. Yo las voy a dejar cerquita por si acaso. Y la caja. Mierda, me acabo los cocos. Vamos a ver cómo podemos hacer para que os veáis esto. La idea es, le quito la tapa, viene entera negra y esto se abre. ¡Ay, qué mona! Aquí vienen cositas, que no sé lo que es, lo voy a abrir. Vienen 2 flores, un poco feas. Una pegatinita, esto sí me gusta, una pegatinita de hecho a mano. Esto tiene pinta de ser... ¡Ah! Fiso blanco, esto es muy chulo, esto me gusta. Y esto es como para atarlo al final, supongo, en plan lazo bonito. Vamos a ver lo que sale de aquí. Y después tenemos esto, ahora entiendo las instrucciones. Aquí tenemos un corazón. Me ha encantado. ¿Se supone que tengo que decorar todo esto? ¿Esto qué es? Es que, o sea, mi escala tiene que estar siendo flipante, pero es que estáis viendo estas cosas, ¿sabes? Que esto no sé qué es. Bueno, o sea que hay muchas cosas de estas. Hay algunas que ni las entiendo. Esta me ha gustado. Esto lo entiendo. ¿Vale? Tenemos aquí muchas cosas que no vamos a saber usar y que a lo mejor no uso, no lo sé, ya lo veremos. Y ahora tenemos la caja, ya ve cómo hago que la veáis. Bueno, esto viene así, entendemos, se cierra. Pero horrible para estas cosas. Se abre así. Cuando se abre vemos, lo estoy explicando fatal, ¿verdad? Esto no se puede hacer así, tengo que grabarlo desde arriba o algo. Bueno, es una caja que tiene, le voy a quitar la cajita, tiene una cajita dentro que se abre también así, o así. Es que esto se abre mucho todo. Es decir, tenemos una caja con muchas cajas dentro y con unas decoraciones aquí de corazones y precioso, o sea, fantasía. Y lo puedes medir lo que quieras. Resistente. A ver, es de cartulina, ¿sabes? Es una cartulina gordita y ya está. Vamos, que me vale. Lo voy a estirar bien. La gente tratará con cuidado. Yo... no. Y ahora que lo tengo bien estirado, voy a pensar cómo lo voy a pintar. Os voy a poner por aquí, antes de nada, las ideas que yo he visto. Normalmente lo hago aquí, pero es que estoy como muy cómoda ahora mismo y no me quiero mover. Es la tercera vez que se me para el vídeo porque no tengo espacio en el móvil y me he comprado el iCloud por 10 pavos al mes, así que se acabó el problema. Espero, vamos. Pues a pintar esto. ¿Qué tengo aparte de esto? En plan, todo esto viene en la caja. Ahora, ¿qué tengo yo? He impreso fotos, me ha cerrado la copistería, así que... es que es tristísimo. Las fotos las he impreso aquí en el coworking. ¿Qué pasa? Que la impresora del coworking es en blanco y negro. Puede parecer un error increíble porque esto es negro, pero ya veréis como, escúchame, va a quedar bonito. ¿Ves? Son fotos de Raúl y mías, en plan súper ñoñas. Vale, estoy usando las mismas. Súper ñoña. He impreso unas 30 fotos. No sé si las usaré todas. Vamos a ir viendo, por si acaso. El tamaño, el que me ha dado la gana. El de 4 fotos en una página. Y bueno, pues no sé, a ver qué tal. Sabéis que llevo 9 años con Raúl y tengo 30 fotos. O sea, son todas las fotos que tenemos, creo. Te prometo que he buscado por todos lados y no tenemos más fotos. Vosotros pensáis, pero si tú tienes redes sociales, la gente que echa tiempo en redes sociales tiene
fotos. No, aparte si tengo fotos son mías, no mías con mi novio. Él siempre me las hace y nunca se pone. Cuando estés viendo este vídeo, dime, venga, vamos a hacer más fotos. O sea, mensaje para la candela de la edición. Y luego he impreso cosas porque sí, porque no sé. La verdad, no sé si voy a usar esto. Aguacates románticos. Que me está dando vergüenza, no hay que decirlo. Pero en mi cabeza esto ha quedado muy bien, ¿vale? Claro, no podía ponerle color porque es que no tengo impresora a color ahora mismo. Entonces he buscado en Google frutas románticas o no sé qué romántico y lo he puesto y impreso y ya está. O sea, el que me ha dado la gana. Busca por Google. Y luego esto, que es como frases románticas. Las típicas ñoñerías que tú dices, ¿esto lo vas a poner? No creo. Pero lo tengo aquí por si las no. Bueno, y luego lo he vuelto a imprimir los dos en uno por si es demasiado grande. Esto lo me he dejado a un lado porque yo no creo que lo vaya a usar. Pues vamos a la caja. Ya está. Eso es todo lo que tengo, ¿vale? Entonces, estas son las ideas que yo tenía en mente cuando me compré la caja. Me metí en Pinterest. Lo primero que tienes que hacer si vas a hacer esto y pon Explosion Box o algo así y te van a salir un montón de ejemplos de este mismo diseño de caja porque está por Amazon por todos lados y de muchísimos otros modelos que por Amazon hay una barbaridad hay cajas en plan grandes, no, por algún motivo no hay cajas más grandes, pero sí que muchos diseños diferentes y muy chulos. Así que eso, antes de nada os he separado un poquito para allá para que podáis ir viendo lo que voy haciendo. Lo primero que voy a hacer es dejar de verlo todo negro. Creo que voy a utilizar los folios en blanco para pegarlos en la capita de abajo, o sea en la primera caja, digamos, en estos 4 lados, para que tenga como un poquito más de luz. Otra vez se me ha olvidado encender la luz. Miren, la luz del techo está encendida. La luz del techo está fundida. No voy a comentar nada, ¿vale? Vamos a seguir. Vamos a hacer como que no pasa nada. Te gusta así abajo para que me veáis. Pues entonces eso, voy a recortar esto y lo voy a pegar aquí. ¿Qué pasa? Que no se puede ser más cutre. No tengo pegamento en barra, con lo que es lógico pegar estas cosas, creo yo. Y eso puede ser un problema. Tengo fiso. A ver qué podemos hacer. Voy a subir un poco porque es que no me veo. Voy a medir esto. Le voy a dejar un poquito de margen por todos lados. Ahora voy a cortar, vaya, hace uno y ya el resto lo corto. Vale, yo creo que tiene que ser algo así. Ahí la tengo. Esto es lo que te dé la gana, que yo estoy haciendo esto, pero puedes hacer pues, 1000 cosas más. He medido fatal, o sea, 11 centímetros. He recortado los 4 cuadrados así, de 11 por 11. Ha sido una auténtica tontería. Pero ya que he hecho 3, voy a hacer el cuarto. Y básicamente, con un poquito de fiso, o sea, es que no se puede ser más cutre. Lo he pegado en la solapa de abajo, por aquí. Vale, pues lo he puesto todo de puta madre. ¿Qué pasa? Que no tiene ningún sentido la mierda que esta, pero ninguno. ¿Por qué? Porque cuando hago así no se ve. O sea, se ve cuando hago así, ¿sabes? Se ve en plan blanco, un poquito más de color tal, pero cuando esto está abierto, así plano, no se ve. Entonces, ningún sentido. Pero bueno, ya está. ¿Qué vamos a hacer? Pues en estas solapas de aquí voy a pegarle fotos y voy a intentar que cuando se abran las 4 fotos tengan que ver. En una de las solapas hay para meter algo dentro, o en todas, efectivamente. En la primera solapa de todas hay para meter cosas dentro, que yo no voy a meter nada, creo, porque no tengo cosas para meter. Ahí está ya guay, meter cartitas o algo así. O se pueden todas. ¡Ah! ¡Se pueden todas! Vale, la caja de repente acaba de cobrar mucho sentido. Ahora se me ocurre, esto podría ser más que una caja de San Valentín, una caja. Esto ya no lo voy a hacer, creo, pero esto podría estar muy guay en plan por niveles, rollo. El primer nivel, para cuando estés triste, y aquí metes una cartita, otra para que la lea 4 veces cuando esté triste. La siguiente, para cuando me eches de menos, para cuando... Sentimiento, hay mucho, elige el que más te gusta, también puede ser bueno, ¿sabes? De las fotos voy a ir seleccionando más o menos las que voy a ir poniendo por niveles según color, porque hay algunas que son súper parecidas o incluso que son del mismo día y esas las voy a poner juntas. ¿Ves? Por ejemplo, de esta tengo varias versiones de la misma foto. Es bonita, esta va con esta. De esta ya tengo 4. A ver, tenemos fotos bonitas, a lo tonto. 4 fotos. Me queda solo un nivel y me sobran muchas fotos. Increíble. He avanzado un poquito porque mi móvil ni pagando ha decidido dejarme grabar. Así que os voy a explicar lo que he hecho porque tampoco ha sido nada. Bueno, primero me lleva la sorpresa de la vida, en plan, cuando he descubierto me he sentido súper inútil. No es cinta de carrocero, o sea, no tenía ningún sentido. Yo pensaba que era como para hacer rollo washi tape, pero no. Os voy a explicar lo que hace. Esto es cinta de doble cara, es decir, yo voy a pegar una foto, por ejemplo, esta fotito, y simplemente por atrás corto un cacho, lo pego atrás, corto otro cacho, y ahora esto, bueno, de manera muy fácil, pero no puedo... ¿Veis? ¿Sabes? Esto ya pega. Es que me parece una fantasía. Yo nunca he tenido una mierda de esta. Y ya está. Yo simplemente lo cojo, lo pongo en la solapa y lo pego. Espero que sea esta solapa la que... Y lo único que he hecho por ahora es... He pegado aquí 4 fotos. Aquí también. Y ahora las estoy pegando en la última. Todo lo que he hecho. No... Llevo una hora. No, pero o sea, llevo una hora cabreada con el móvil porque no tengo narices a grabar. Así que nada. Sigo poniéndole tinta de doble cara. Seguro que se llama de otra manera. Que es súper inútil. O sea, acabo de descubrir. Candela tiene un canal de YouTube de arte, papelería, bullet journal y no sabe lo que es la cinta de doble cara. Y bueno, como os dije antes, he impreso todas las fotos en blanco y negro y mi idea es con los Posca, que no sé si sabéis lo que es, son unos rotuladores con base de agua, así que lo único que he hecho ha sido pegar todas las fotos en todos los niveles como me ha ido dando la gana, excepto con el último que ha sido una cagada enorme, no tenía que haber hecho eso de blanco. Ya está, ahora mismo tengo todas las fotos puestas así.
pegadas con la cinta de doble cara que viene aquí. ¿Qué voy a hacer ahora? Lo voy a intentar decorar para que no quede tan solo. Que te voy a decir una cosa, solamente con esto y poniendo aquí 3 tonterías ya va a quedar preciosa. Lo primero que voy a hacer va a ser escoger los colores con los que voy a pintar. Como todo siempre, lo suyo es escoger 2 o 3 colores o 1 o 2 e intentar usar siempre los mismos para que quede como cohesionado. Yo voy a usar los Posca, que tengo una barbaridad, y creo que voy a coger colores apagados, a lo mejor un rosita palo, no lo sé, estoy viendo. Este color está muy chulo. También está muy chulo. Vale, tengo un problema. Quiero poner demasiados colores. También estaría guay, además tengo doble. Blanco. Tengo que elegir, lógicamente. Todo no puede ser. Voy a guardar estos colores. Y me voy a quedar con estos dos. De la marca Posca. El color lavanda y el rosa claro. El 51 y el P11. Y el blanco, por supuesto. Y luego estos no los he guardado. No sé. El dorado. Quizás este sí. El plata y el blanco en 2 tamaños. Lo guay de estos rotuladores, que yo los uso muchísimo, los uso una barbaridad, es que puedes pintar sobre cualquier superficie. En plan, no te manches, ¿vale? No, como te pintes la ropa, no se va a quitar. Sirven para pintar ropa, para pintar una mesa, para pintar una pared, una caja de cartulina, yo que sé, lo que tú quieras. Y puedes pintar con negro y después encima pintar en blanco porque se superpone, ¿sabes? Mientras consigo que esto pinte, le estoy quitando todos los folios en blanco que lo puse al principio porque es que... Así que como lo pegué con Fiso, si se me va un poquito a los pintos con Posca negro. Así, estaba muy guay, pero claro, cuando lo pongo esto encima no se ve. Entonces no puedo poner la foto porque ya queda rara. No sé, no me ha terminado de convencer. Y aparte el Fiso queda cutrísimo, o sea, esto no lo hagáis con Fiso. Subir la cinta doble cara y si no, pegamento en barra. No pasa nada porque ahora os voy a decir, oh, me está doliendo esto. He quitado los 4 papeles y se me ha quedado así, ¿vale? Así que lo que voy a hacer es que voy a buscar Posca negro y voy a repasar por encima. Voy a poner un folio debajo. Así, por aquí también. ¿Qué vamos a hacer ahora? Sigue la puta punta blanca. Pinta, vale. Ese es el color. Creo que voy a coger solamente este y el blanco. Pero ahora voy a coger el blanco solo. Me da miedo, es que como empiezo a pintar aquí algo que de mal. Voy a empezar por la última capa. Me da vértigo esto, He hecho un punto. Y ahora le voy a hacer como si fuera una florcita, con los puntitos alrededor, pisando la foto incluso. La idea es hacer tipos de dibujos que puede hacer literalmente todo el mundo. Y me parece que esto lo puede hacer todo el mundo. Simplemente es un punto blanco y rodearlo de puntos rosas. Vale, que esto no puede cerrar, pero cierre lo mancho. Tarda un rato en secarse el punto. Vale, pues voy a hacer eso varias veces aquí, creo. Puntito rosa. A ver, tampoco es que me convenza una locura. Más que nada porque los he hecho todos como en línea. Eso está muy feo. Voy a hacer como más por ahí, por el medio. A lo mejor me arrepiento de esto. Básicamente estoy pintando flores blancas y rosas por todas partes. Pero sin ningún tipo de criterio. En plan, donde me salen los... Tengo que aprender a hablar para todos los públicos. Yo pienso siempre que edito mis vídeos. No por nada, me da igual, pero me van a desmonetizar todos los vídeos. Bueno, no queda tan mal. Supongo que quede súper bien, la verdad, pero lo he llenado de florecitas. Entonces, ahora me parece que sigue estando muy soso. ¿Veis que hay que empezar? Una vez que empiezas, te vas arrancando. Con el morado creo que le voy a hacer como un marco y no sé en qué acabará ese marco. El morado es en lavanda, perdón. Obviamente un marco sin darle las flores. Esto no pinta bien, me estoy arrepintiendo ahora, en realidad. Quizás tenía que haber hecho con el dorado, con el plata. Ya tarde. Puede ser tengo más gordo. Tengo un violeta, como súper vivo. Es el mismo, pero más gordo, ¿vale? La diferencia de puntas, no sé si lo veis. Ahora sí, tío, es que las puntas gordas. No me está gustando la mierda, también te lo digo. Le voy a poner puntitos de este color. ¿Puntitos? O estrellitas. Venga, estrellitas. Está quedando súper feo, la verdad. No me está gustando nada. Este puede ser un tutorial de pasos a seguir o un tutorial de pasos a no seguir. Lo vamos a ir viendo sobre la mano. Puntitos. Las estrellas, esto es muy gordo para las estrellas. Ay, Dios, qué feo. Vale, ni puntitos ni estrellas, lo voy a tapar con el negro. Esto está haciendo un despropósito. Esto no me queda bonito. Bueno, para que veáis que a mí también me salen las cosas mal, ¿vale? Así vamos. Vamos a decir que os parece mono. Es que no tampoco está tan feo si es así, Y si le pongo con blanco, es que la voy a liar, ¿verdad? Yo lo voy a dejar así ya. Este lado, no, esta la pinta bien. Voy a hacer exactamente igual que este. Por ahora lo dejo así. Voy a esperar a tener más cosas. El resto de esta capa, pero el resto de sitios, ¿vale? Es la penúltima capa. La última me parece más importante. La estoy dejando más para adelante, ¿vale? Simplemente repetimos. Cojo el blanco y voy poniendo puntitos No me lo puedo creer. Os recomiendo que uséis los Posca para que cuando la caguéis podáis tener un Posca negro, pintar encima y hacer como que no hubiera pasado nada. Bueno, un Posca en realidad puede ser, que sea una marca Posca, puede ser cualquiera. La marca Posca no patrocina este vídeo, por desgracia. Pues eso, puntitos aquí súper aleatorios. La foto súper bonita. Un día que Raúl me dijo él que nos hiciéramos fotos y fue como, ¿qué te pasa? Ya he puesto así toda esta capa, la penúltima. Ajá, y la última. Simplemente florecitas y hacer el remarco. Y ahora creo que voy a decorar un poquito estos corazones que vienen aquí. Y le voy a poner simplemente como el contorno. No sé si pegar ahí algo. O sea, porque tengo más fotos. Podría recortarlas en plan así como tal y pegarlas a las esquinas. No sé qué hacer. ¿Qué haríais vosotros? Y voy a hacer eso. Voy a coger este color. Y lo que voy a hacer es que voy a hacer eso, pero dejando un pequeño margen, ¿sabes? Así, ¿vale? No se vuelven las líneas en medio. Y me parece súper sencillo, o sea, no tiene nada. Vale, voy a hacer así todo esto. Vale, he hecho los 4. Me parece que ha quedado bonito. ¿Qué hacemos ahora? Ahora voy a escribir una frase. O sea, todas las parejas tienen una frase. Y si no la tienes, tienes que buscarla. Yo tengo 2 o 3 frases con Raúl. Pero bueno, como la más nueva no, que llevamos con la misma frase, en plan poniéndola en todos lados. 6 años. Tuvimos 3 o 4 con una frase, la cambiamos y ahora tenemos otra y ya está, ¿sabes? 9 años. Y la frase es, estamos juntos, lo demás es solo ruido de fondo. Y la voy a poner como en plan en círculo, ¿sabes? No sé escribir primero a lápiz. Hay que ser valiente. Este color, ¿verdad? Espero no cagarla. Aquí obviamente estamos juntos, lo demás es solo ruido de fondo.
¿Eh? Ninguna cagada. ¿Veis que queda así? Y en realidad queda como un círculo, en realidad es una frase. Ni tan mal. ¿Qué hacemos ahora? Vale, por ahora estoy bastante contenta como ha quedado eso. Y me gusta bastante. Puede que las haga todas iguales. No, ¿verdad? ¿Y si le pongo todo flores? Por algún motivo siento la necesidad de llenar esto de morado. Sé que va a ser un error, así que no lo veo. Creo que lo voy a llenar todo de flores y quizá a la del medio le alterno el color de las flores, ¿sabes? Porque me ha gustado como ha quedado. Quiero que quede simple, no quiero hacer nada súper complicado. Entonces, solo es un poquito de decoración. Puntitos blancos por la vida. Ahí, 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 ahí y aquí. Y es blanco, pero bueno. Y ahora, en vez de coger el rosita, voy a coger el morado. Que el morado y el rosita son prácticamente el mismo color, ¿sabes? Y hace puntitos alrededor. Me alegro muchísimo de haber cogido las fotos en blanco y negro. En realidad lo he hecho porque no lo podía imprimir de otra manera. El resultado me parece que está guay. Mira cómo va quedando. Otra cosa importante es que en la misma capa, ahora mismo estoy pintando la capa 2, todas las fotos son más o menos iguales, no sé si me explico. La primera es esta, ¿ves? Que somos nosotros dos. Aquí también hacemos un poco el tonto, ahí también y aquí también. Entonces eso le da como más gracia a los que van haciendo caja a caja. Vale, puntitos blancos. Por aquí, por aquí, por aquí. ¿Cuántos puntos hago alrededor del punto blanco? Antes he hecho 4, ahora he hecho 5, ahora voy a hacer 4 y la mitad de la flor. Porque te pegue, no hay reglas, lo estás inventando tú, o sea, en general hago 5 o 6, no sé. En realidad creo que hagas lo que hagas, si solamente coges 2 colores, te va a quedar bonito. No estoy utilizando nada de lo que venía en la caja. Cuando digo nada, es nada. Raúl y yo nos hacíamos antes muchísimas cosas de estas. O sea, si yo soy ñoña, imaginaros yo con 16 años. Eso era insoportable. De hecho, no sé cómo Raúl aguantó esto. Hay que decir que Raúl también era bastante detallista. Y yo le hacía cosas de estas todo el rato. Pues está quedando chulo. Mira, está quedando bien, mira. La que he hecho antes, ¿cuál era? Le voy a poner también el marco, que antes se me ha olvidado. En el marco intento esquivar las flores, ¿vale? De manera, esto tendría que haberlo hecho grabando desde arriba, pero es que así no lo estaría comentando. Y así no tiene la misma gracia. La gracia es ir viendo la indecisión, porque a mí me pasa que cuando veo vídeos de YouTube y eso, de otros artistas y tal, pienso, la gente lo tiene súper claro. Y yo, como estaréis viendo, yo solamente empiezo y luego las cosas en general suelen quedar bonitas. Así que tampoco hay que darle muchas vueltas. Si haces una cosa como esta, va a quedar mona igualmente. Cuando tienes ya el formato hecho, en esta foto, Raúl sale adorable. Puntitos morados. Al rosa. La verdad es que el morado y el rosa se parecen muchísimo. No es agradable. Es que estas fotos son del cómic. En general, como vosotros tendréis con vuestras parejas o amigos, no hace falta hacerle esto a una pareja, se lo puedes hacer quien tú quieras. Yo tengo una amiga con la que siempre nos hacíamos estas fotos. Puntitos morados. Pero en general las parejas y amistades suelen tener más fotos de las que tenemos Raúl y yo. Y eso facilita mucho las cosas. Porque yo he sacado 30 fotos, pero es que son las 30 fotos. Las 30 fotos. Sorprendida del rollo blanco y negro, lo bien que queda. Ahora el rosita. Y ya tenemos otra capa hecha. A ver si hace más rápido y con menos miedo. Ya tenemos toda esta capa. Vamos por la siguiente. Nos falta esta de aquí. Y la última de abajo, que recuerdo que le habíamos quitado lo blanco. Ahora me estoy arrepintiendo. Pero vamos a hacer lo mismo. Creo que esta no le voy a hacer florecita. Con el mismo color que he hecho el marco, que es el morado, la voy a recuadrear, digamos, y voy a hacer florita aquí en medio. Antes de recuadrearla, o sea, recuadrearla, es que tremendo vocabulario. Contornearla. Antes de contornearla entera, estoy como contorneando solamente las esquinas o algo así, a ver si queda bien, pero yo creo que no está quedando bien, así que lo voy a contornear entero. Oye, pues esto sí que me gusta. Lo que he hecho es en las dos esquinitas, ¿vale? Aquí y aquí abajo, he pintado un cachito de morado y luego como una extensión más de rosa y abajo igual. Y me parece que queda más o menos mono. Lo voy a contornear entero, pero así como a media, ¿sabes? A medio gas. No saber medir, mi especialidad. Acabo de escupir, efectivamente. Este vídeo va a ser un cuadro. Si os gustan los tipos de vídeos en los que hacemos cosas en plan literalmente comentándolas a tiempo real, decidlo porque me parece súper divertido. Editarlo es un coñazo, las cosas como son, porque son vídeos largos. Pero puede quedar chulo. Mira. Así le voy a hacer todo. Vale, pues a seguir contorneando. Madre mía, ahora que he aprendido a ponerme el pi, puedo hablar como quiero. Una mala influencia, nunca me hagáis caso, ¿vale? Eso sí, no estoy usando absolutamente nada de lo que venía. Venían stickers, venían cosas en plan como que se plegaban y eso. Yo como lo voy a guardar, lo voy a meter en la caja del scrap para usarlo en otro momento. Es que esto me parece que ya está muy petado y sinceramente no sé qué hacer con eso. Es que no sé dónde ponerlo. No tendría que haber pegado fotos en todos lados. Cada vez que pinto con Posca me mancho los pelos, porque si me meto el pelo en medio y como esto pinta sobre literalmente todo, si no conocéis los Posca, no puedo hacerle publicidad en plan a tope, pero es que me encanta. Así que si no los conocéis, creo que es el momento de que los conozcáis. Son caros como su puta madre, pero caros otro nivel. Y esto es un coñazo. También hay que decir que los tengo súper gastados y que tengo una cantidad de pasta en Posca, o sea, poco se habla. El otro día me compré 3 Posca, es verdad que eran gordos, 2 blancos y un color azul, y me costó 13 euros. 13 euros, 3 coladores. Es que muy caros, la verdad. En tamaños pequeños a lo mejor no, es verdad que los míos eran, no era este, y otro era más gordo todavía. Entonces, la verdad es que lo valen, pero es que me falta la última capa, que habrá que hacer algo decente con eso, y lo del medio. Lo del medio lo llena de florecitas, me parece. O puedo pegar algo de lo que tengo cosas. O sea, puedo poner aquí como un Feliz San Valentín, rollo chulo y tal, fijándome de un tipo de letra de aquí.
voy a poner un feliz San Valentín. Feliz día de San Valentín. En inglés. En inglés suena más mono. Happy Valentine's Day. Y un corazón. En blanco, ¿verdad? Blanco y rosa estaría bien. Blanco solo. O rosa solo. ¿Soy la persona más indecisa que existe? Blanco, blanco. No rosa. Es que el morado también estaría bien en realidad. Este vídeo va a ser un puto desastre. Es que, socorro. Es que el blanco lo tengo finito. Pinta muy bien. No voy a dar más vueltas. O sea, va a ser blanco porque es que cuando junte todo esto y vea todas las opciones me voy a hartar rey. Vale. Vamos a poner primero el happy. ¿Veis algo? No, lo voy a bajar porque vea. El happy le voy a poner como un primarco aquí, ¿sabes? En plan, un primarco como si fuera una ventana. Lo estoy poniendo así porque ahora lo quiero colorear. Quiero que quede como un contorno. Valentine's. Y ahora el day lo voy a poner también en mayúscula, creo. Bueno, le voy a poner un corazón. Esto si no os sentís seguro haciendo directamente, podéis hacerlo a lápiz primero. Sois más inteligentes que yo. Y así pues si no te gusta lo puedes borrar. No que si a mí no me gusta ahora, pues me lo como con patata. Pero tengo el posca negro, que es la solución a todo. El posca negro es como el tipe en este proyecto, ¿vale? Esto es tañoño. Otro corazoncito por aquí y voy a hacerlo por aquí porque es que voy a hacerlo un poco más alto y un poco más extraño. Tampoco me ha quedado tan bonito, las cosas como son. Está un poco Happy Valentine's Day, o como se pronuncia. Y ahora voy a llenar todo el resto de cositas de por aquí de flores del mismo estilo. Solo que ahora voy a ir combinando, creo, el morado con el rosa. Ay, ¿qué es lo que voy a hacer? Voy a poner un pétalo de cada color. Un pétalo rosa y un pétalo morado. Eso me ha parecido muy adorable. Vale, pues voy a poner puntito. Puntito, puntito, puntito. Y ahora le voy a meter el morado. Hombre, la verdad es que bien tampoco que quede, ¿sabes? Es que no se nota que cambia el color. Es que los dos colores que he cogido son súper parecidos. Voy a necesitar el posca negro. Arreglado. Esto no me gusta una mierda, la verdad. Queda así, ¿vale? Voy a unir. Aquí no va a venir foto. Simplemente voy a poner esto como uniendo así. Un corazoncito en medio. Y lo voy a unir con la frase. Estoy improvisando demasiado. Me estoy dando cuenta. Esto tendría que estar planificado. Quedaría bastante más chulo. Bueno, vosotros pensad las cosas con cabeza si hacéis esto, ¿vale? Pero el caso es que esto tiene mucho potencial. En plan, es un regalo con muchísimo potencial. También pueden pegar fotos y ya está. Es que hubiera quedado incluso muy chulo. Y yo estoy haciendo cosas que ni siquiera estoy entendiendo. En plan, yo las hago y eso ya es un problema de la candela del futuro. Lo guay es que a esta caja le puedes dar toda la caña que quieras. Tiene bastante resistencia. Desde luego, yo se lo estoy dando bastante. Corazoncito en el medio. Uy, qué cutre. Hay algo más bonito que hacer corazones. Es que me parece una cosa muy divertida de pintar. O sea, vale, ¿yo qué estaba haciendo? Ah, poniendo aquí florecitas, cierto. Venga, blancos por aquí. Punto, punto, punto y más puntos. Y ahora haciendo flores de dos colores. Ya he terminado todas las flores. Queda así. La verdad es que al final está quedando bastante bonito. Recordamos que aquí encima va una caja. Aquí va una caja y ahora esto se pliega, ¿vale? Le podemos decorar también el exterior o dejarlo todo para adentro. Y en esta caja sí que lo suyo es meter algo, un regalito. Yo cogí una foto que no he usado, que es esta, y le he puesto vale por una comida romántica. En plan, es un detalle. O sea, el detalle es la caja, ¿sabes? No. Cuando se regalé la primera vez, dentro metí las llaves de un patinete eléctrico, que era su regalo de cumpleaños. Pero como esto es San Valentín y solamente quiero poner un detalle, pues una comidita que si quiere comemos por ahí o si no yo hago algo en casa en plan que sé que nos gusta, algo rico. Voy a doblar esta fotito con la frase. La frase la he puesto con posca blanco. Lo voy a doblar y le voy a poner un corazoncito o algo en plan. Ay, vale, no tenía que haber puesto nada. Voy a borrar los corazones. ¿Sabes con qué puedo poner esto? Con las rosas. Venían de rosas súper cutres, ¿acordáis? Lo voy a enrollar como si fuera un pirulo en plan. Coño, un pirulo en plan. Voy a enrollar esto como si fuera un pergamino o algo así en plan. Lo he enrollado fatal. Aquí venían dos rosas que me parece que pueden servir como de alambre. Ay. Voy a poner la otra, qué monería. Oye, pues las rosas al final ni tan mal, ¿eh? Me he quejado yo antes de tiempo. Dos rositas. Voy a meter directamente esto aquí. Y creo que la pegatinita esta de Handmade se la voy a poner en plan rollo así, como cruzada. Es por usar algo de lo que viene en la caja, más que nada. Porque es que no he usado nada. Se la voy a poner como para cerrar la caja. Le he puesto como ahí en medio. Ya está. O sea, no le voy a poner más cosas ahí porque es que yo creo que no va a quedar bien. Bueno, le voy a poner también nuestras clásicas florecitas por aquí por arriba. Como para que se integre más. ¿Sois conscientes de que yo antes grababa estas cosas a las 4 de la mañana? Porque mi horario era así. No, he empezado a grabar esto a las 7. Un poquito antes incluso. ¿Qué me pasa? La vida adulta, ¿eh? Que algo quiera algo le cuesta, ¿no? A madrugar. Mira, la verdad es que las flores son monísimas. O sea, adorablemente monas. Ahora estoy pensando en llenar de flores toda la caja, ¿verdad que sí? Sí. Más puntitos. Punto, punto, punto y punto. He pintado toda la caja, incluso la parte de abajo por algún motivo que no entiendo. Enterita de florecitas. Y yo creo que ya tengo toda mi caja decorada. Os la voy a enseñar bien. Voy a probar a cerrarla, a ver qué tal. Vale, la tapa. Y ahora no sé si llenarle también la parte de fuera de florecitas o no. Creo que en realidad me gusta más que sea por fuera como súper esto ya está, ¿sabes? Y por dentro ya, y que cuando la abres, pues lo ves todo bonito, todo pintado, tal. La verdad es que ha quedado bastante bonita. Ahora va el típico vídeo con musiquita de la caja con todos los detalles. Bueno, cuando me calle y termine de hablar. Y ahora le voy a poner el lacito que venía aquí. Que venían dos lazos, por algún motivo. Bueno, este es más largo. Por algún motivo este es el doble. Eso tiene que tener alguna explicación. En mi cabeza, que suena precioso, esto significa que tiene que ir así. No va a ser así. Ahora lo voy a intentar con un solo lazo a ver si me da. ¿Sabes? En plan así. Y ahora aquí arriba, pues se le hace un lacito. Yo creo que sí que es para eso, ¿eh? Lo que pasa es que me está quedando muy cutre el lacito. Ajá. Y entonces otro lazo para qué. Vale, y ahora, aquí la gente normal le hace un lazo, yo le voy a hacer un lazo, venga, así, en nudo. Un lacito. ¡Qué mono! Y ahí tenemos el regalo.
Vale, pues esto ha sido todo por hoy. Este es el regalo que le voy a dar a mi novio en San Valentín. Me han sobrado absolutamente de todo. Me han sobrado todos los stickers que venían, todas estas cosas de pliegues y cosas bonitas, este súper corazón que no sé para qué voy a usar, pero me lo voy a quedar. Esto va a la caja del scrap y para algo se utilizará. Si por favor alguien hace esto, os como he dicho antes, dejaré el link de la caja. De todas maneras hay 1000 modelos, 1000 tipos y de muchísimos precios. Yo he cogido de las más baratas, la verdad. Pero bueno, simplemente poner Explosion Box en Amazon o en lo que sea y aparecen un montón. Os lo enseñaré por Instagram y os enseñaré su reacción y qué le ha parecido y eso. Y si por favor alguien lo hace, o sea, si alguien compra esta caja o la hace manualmente y se lo hace a su pareja, por favor enviadme fotos. O sea, necesito fotos. Yo soy súper ñoña para la gente que no es de España, es de Latinoamérica, ñoña igual romántica, ¿vale? Pero en plan como más todavía. Yo soy súper ñoña. Entonces, si me enviáis cosas de vosotros ñoños, yo exploto y me muero aquí, me derramo de amor, ¿sabes? Así que haced que eso pase. Eso es todo. Muchas gracias por llegar hasta el final. Espero que os haya gustado. Decidme qué os ha parecido en comentarios y nos vemos la semana que viene en otro vídeo.